قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз Ашура гюнню гьакъында болажакъ. 1441 йыл бизин бийибиз Мугьаммад Мустафа саллаллагьу таала алайгьи ва саллам оьзюню ёлдашы Абубакр Сыддыкъ разияллагьу ангьумдан бирче Макка шагьардан Мадина шагьаргъа гёчдю деп айтып эсгерилип геле, къардашлар. Шо Маккадан Мадинагъа гёчген йыл биринчи йыл болгъан деп айтып эсгериле. Бу бусурман йылланы, айланы гьакъында сёйлей туруп, Къуранда Аллагьу Таала булай айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Тавба деп айтагъан сура, 36-нчы аятда Аллагьу Таала булай айта, къардашлар, бу бусурман айланы гьакъында. Къуранда Аллагьу Таала айтгъангъа гёре, кёклени, ерлени яратгъандан берли Аллагь буюруп этген гьукмусуна гёре Лавгьул Магьфузда язылып белгили болду деп айта. Айланы санаву Аллагьны янында 12 ай деп айта. Ай, шу Къуран аят тюшгюнче араплар билип де, яда билмей де, бир йылны бир-бири 11 ай эте болгъан, бир-бири 13 бола болгъан, бир-бири де 15 гелтирип чыгъара болгъан, къардашлар. Бу ерде гелсе, сиз этеген оюнлар къыйышагъан зат тюгюл, йылны ичинде 12 ай болма тарыкъ деп айтып, йылланы айыр этип белгили этди дей Къуранда Аллагьу Таала шунда. Шо 12 де айны арасында дёртюсю гьарам айлар дей Къуранда Аллагьу Таала. Айрыча оьзюню гьюрмети сакъланмагъа борчлу болгъан гьарам айлар дей. Шудур Аллагьны янындан, Аллагьдан пайхаммарлардан таба халкъгъа гелген герти ёл, герти дин шудур дей Къуранда Аллагь. Шо гьарам айланы гьюрметин къоюп, оьзюгюз напсаларыгъызгъа да зулму этмегиз дей. Шо гьарам айлар гелген заманда, мисал учун, уьстюбюзге ай, Мугьаррам деп айтагъан ай. Шо сыйлы айлар гелген заманда сакъ болугъуз дей. Шо сыйлы айлар гелген заманда гюнагь иш этип, оьз-оьзюгюзге бирдеме артыкъ гюнагь къазанмагъыз дей. Неге? Шо айлар болгъан заманда инсан зувап къазанагъанда йимик, кёп зувап къазанагъанда йимик. Шо айлар болгъан заманда инсан гюнагь иш этсе, яхшы амалы артагъан йимик, яман амалы да артагъан саялы. Оьзюгюз напсыгъызгъа гюнагь къазанмагъыз дей шо гьарам айлар гелген заманда. Дагъы да Аллагьу Таала айта, шо гьарам айлар гелген заманда, шо гьарам айланы ичинде дав этмеге гьарамлыгъына къарамай, сизге къаршы, бусурманлагъа къаршы, ислам динни дюнья юзюнден ёкъ этемен, тайдыраман деп айтагъан шо муратына, ниятына, эгер де дав этмеге гьарам болгъан айланы ичинде душманлар сизге къаршы дав этсе дей. Ислам динни тас этме кюй ёкъ чу да, къардашлар. Дав этме гьарам деп айтып. Душман сагъа къаршы дав этгенден сонг, гьарамы, гьалалы айырмай, сагъа шулай хыянатлыкъ этгенден сонг, сиз де шо душманлагъа къаршы дав этигиз деп айтды. Нечакъы шо гьарам айланы ичинде дав этмеге гьарам буса да. А тек оьз янындан башлап, оьз башындан башлап дав этмеге гьарам айлар, къардашлар. Сагъа зулму этгенден сонг, шогъар къайтарыш этме ярай, шогъар къаршы дав этмек булан. Сонг дагъы да Аллагьу Таала айта: сиз бир затны билигиз дей. Гьакъ кюйде Аллагьны кёмеги Аллагьдан къоркъгъан адамлагъа болажакъ деп айтды. Мунда бизге Аллагьу Таала гесип, аян этип айтып тура, йылны ичинде 12 ай бар. Шо йылны ичинде дёртюсю гьарам айлар, айрыча гьюрметни сакълама борчлу болгъан айлар. Шо айлар да, къардашлар, Зулкъаида, Зулгьижжа, Мугьаррам, Ражаб айлар. Гьали бу гьарам ай деген сёзню бираз шариат маънасы бере туруп айтса, къардашлар, огъар алимлер булай маъна бере. Гьар бир Аллагьу Таала сюймейген, этмеге де гьарам болгъан ишлени де къоюп, мисал учун, дав, тонав, урув, оьлтюрюв, башгъа оьзге гюнагь ишлени де къоюп, Аллагь сюеген, Аллагьу Таала о этмек булан оьзю рази къалагъан тюрлю-тюрлю ибадатлагъа берилмеге тийишли болгъан айлар деп айтагъан маънасы. Ай, шу айлар гелген заманда ибадатгъа безенмеге тийишли болгъан айлар деп айтагъан маънасы бар, къардашлар. Бу айлагъа эдеби, гьюрметин Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гелгинче алдынгъы умматларда бек тергев бере эди бу айны гьюрметине. Гьатта бу пайхаммар гелгинче алдында арапланы заманында шо дёрт де гьарам ай гелсе, атасы, анасы оьлтюрген адамлар бар эди буса, шолагъа да тиймей эди шо вакътиге гьюрмет этип, ол дав этген гьарам деп айтып. Гьали сорав бермеге бола, неге шо дёрт де айны гьарам айлар этип неге къойгъан? Не маънасы бар, къардашлар? Муну гьарам этмекни маънасы, гьажгъа баргъынча бир ай алда, гьаждан сонг уьйге къайтагъан адамлар бир ай, ону узагъында бусурманлар болсун, башгъа ислам дин гелгинче алдынгъы адамлар болсун, барагъан заманда, гелеген заманда бир затдан да къоркъмай, парахат гьажны ишлер этмеге де барып къайтмагъа парахат болсун учун, эс-аман барып къайтып гелсин учун шо айланы гьарам этген деп айтып эсгере Аллагьу Таала. Дагъы да Ражаб айны гьарам этди деп айтып эсгере, бу Ражаб ай айрыча гелеген ай чы дагъы. Умра гьажны къылмагъа сюегенлер парахат, бир затдан къоркъмайгъан кюйде умра гьажны къылмагъа къылсын учун деп айтып, шу Ражаб айны шулай гьарам этди дей. Аллагьу Таала, къардашлар, бизге бу гьарам айланы этмеклик уллу ниъматдыр. Мисал учун, уьстюбюзде шу Мугьаррам айны сыйламакъ булан Аллагьу Таала уллу даражалар бере инсангъа. Шу Мугьаррам айны 10-нчу гюнюне, къардашлар, явмул Ашура, Ашура гюн деп айта. Ай, Мугьаррам айны 10-нчу гюню деп айта, маъна бере, къардашлар, бу Ашура гюнню маънасы. Дагъы да башгъа алимлер бар, къардашлар, бу явмул Ашура деген сёзню маънасын чече туруп айта. 10 тюрлю пайхаммарны сыйлагъан гюн деп айта. 10 тюрлю пайхаммарны сыйлагъан вакъти, сыйлагъан гюн деп айтып эсгере бу явмул Ашура деген сёзню маънасын чече туруп. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала шу Ашура гюн болгъан заманда Адам пайхаммар алайгьиссаламны тавбасын къабул этди. Ашура гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Идрис пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны сыйлы макъамлагъа, сыйлы ерлеге гётерген. Ашура гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Нугь алайгьиссалам 150 гюн узагъында дюньяны сув алып турагъан заманда гемеге де минип, Нугь пайхаммар да, ону халкъы да 150 гюн узагъында юзген деп айта. Шу Ашура гюн болгъан заманда шону къутгъармакъ булан, денгиз ягъагъа гелип гемесин токътатмакъ булан Аллагьу Таала Нугь пайхаммарны сыйлады деп айта. Гьали Нугь пайхаммарны гьакъында эсгере туруп дагъы да муну айта. Шу Ашура гюн денгиз ягъагъа гелип токътагъан заманда Аллагьу Таала оьзю къутгъаргъан саялы Нугь пайхаммар да, ону халкъы да ораза тутгъан болгъан деп айтып эсгере. Дюньяны сув алып, лап да биринчи ашагъан аш, къардашлар, булан шапши болгъан деп айтып эсгере. Гьали шапшини деп айта, сиз ону яхшы да билесиз. Тюрлю-тюрлю къуллукъланы биширип, къошуп, биширип этген ашгъа шапши деп айтып эсгере. Гьали шоланы ашланы гьакъында эсгере туруп айта. Шонда согъун болгъан, дюгю болгъан, бурчакъ болгъан, горох болгъан, будай болгъан, арпа болгъан, чечевица болгъан. Нугь алайгьиссалату вассалам баягъы ораза тутгъан, ораза ачагъан заманда ашама затлар болмагъан саялы, гьарисине айтып, ким не зат бар, ашама заты бар деп айтып, бары да къыйна, будайны, ону-муну, тюрлю зат алып гелип, бисмилла деп айтып, Нугь пайхаммар оьзю биширип, китапларда айтагъангъа гёре, шулар биринчи ашагъан ашы шапши болгъан деп айтып, шо бисмилла айтып Нугь пайхаммар биширген заманда шону баракатындан барысы да тойгъан эди деп айтып эсгере. Бу Ашура гюн Аллагьу Таала дагъы да Ибрагьим пайхаммар тувгъан, Ибрагьим пайхаммарны Аллагьу Таала яллап турагъан уллу отдан къутгъаргъан, Ибрагьим пайхаммаргъа Халилур Рагьман, Ар-Рагьман деген сыйлы аты булан Аллагьны досу Халили деген атны да Ибрагьим пайхаммаргъа берди. Шулай затдан сыйлады шу Ашура гюнню, 10-нчу гюн, Ашура гюнню. Давуд алайгьиссаламны Аллагьу Таала тавбасын къабул этген. Сулайман пайхаммар 40 гюнню узагъында пачалыгъын тас этди деп айта, къыйындан къатыны берекетсизлигинден, имансызлыгъындан. Бир ажайып зат, муну айтса кёп хабар бар. Къатыны берекетсизлигинден Сулайман пайхаммар 40 гюнню узагъында пачалыгъын тас этген деп бар. Шу Ашура гюн болгъан заманда, къардашлар, Аллагьу Таала Сулайман пайхаммаргъа затны, пачалыгъын къайтарды. Гьали бир-бир алимлер айта, имансыз къатындан Аллагь сакъласын. О саялы, къардашлар, яшларыгъызны, къызларыгъызны айрокъда имангъа, динге, исламгъа уьйретигиз, тарбия беригиз. Илму ёлуна, Къуран ёлуна алгъа салсагъыз, иншаллагь, баракат болажакъ. Нече, амма имансыз буса, шо ожакъ баш тутгъан, нечакъы иманлы, динли, асил адам болса да, берекет болмай. Сулайман пайхаммар оьзюню къатыны берекетсизлигинден пачалыгъын 40 гюнге тас этген саялы. Аюб алайгьиссалату вассалам авругъан болгъан, Ашура гюн болгъан заманда сав болгъан. Муса пайхаммарны Аллагьу Таала Фиръавнну зулмусундан къутгъаргъан. Юнус алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала къортманы, китни къурсагъындан чыгъаргъан, Иса пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала душманлардан къутгъарып кёкге гётерген деп айта. Ай, 10 тюрлю пайхаммарны сыйлагъан гюнге арапча явмул Ашура деп айта. Дагъы да башгъа алимлер бу Ашура гюнню маъна чече туруп булай айта: Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматындагъы халкъны 10-нчу гюн, 10-нчу гюнден сыйлагъан деп айтагъан маънасы бар дей явмул Ашура деген сёзню маънасы. Неге деп айтып турасагъыз, неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала бизин умматдагъы халкъны 10 тюрлю вакътинден, 10 тюрлю замандан сыйлагъан. Ражаб ай, Шабан ай, Рамазан ай, Ораза байрам гюн болуп, Лайлатул Къадр гече болуп, Мугьаррамны 8 де гюню болуп, Арапа, Зулгьижжада айны 10 да гюню болуп, Арапа гюн болуп, Къурбан байрам болуп, Жума гюн болуп ва Ашура гюн. Ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматындагъы халкъны сыйлагъан 10-нчу гюню деп айта. Шулай маъна бере, къардашлар, бу Ашура деп айтагъан сёзге. Бу сыйлы гюнлер, къардашлар, Аллагьу Тааланы уллу, уллу рагьмусу бола, къардашлар, шу сыйлы гюнлер бермек булан. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала сыйлы адамлардан таба, сыйлы вакътилерден таба инсанланы оьзюне ювукъ этмеге сюйген саялы. Шу уллу рагьму, къардашлар, шу Ашура гюн болмакъ булан. Олай нечик бола? Мугьаррам ай, Ашура гюнден таба Аллагьу Таала оьзюн бизин нечик ювукъ этмеге бола деп айтып сорав бермеге боласыз. Гьали китапларда язылып бар, къардашлар. Ашура гюн болгъан заманда ораза тутса, Аллагьу Таала 10 000 малайикни савабын язар дей. Гёремисиз? Ашура гюнню багьана этип, Аллагьу Таала инсанны оьзюне ювукъ эте. Мугьаммад пайхаммарны багьана этип, бусурманланы, муъминлени Аллагьу Таала ювукъ этеген. Ашура гюнню оразасы тутса, Аллагьу Таала шу адамгъа 10 000 шагьитни савабын язар дей. Аллагьны ёлунда оьлген адамны савабын берер дей. Ашура гюн болгъан заманда ораза тутса, 10 000 керен гьажны ва 10 000 керен умраны къылгъандай йимик савабын язар дей. Муна иште адам юрегини, ниятына гёре бола, къардашлар, бары да бола. Ашура гюн болгъан заманда етимни башын сыйпаса, Аллагьу Таала шу етимни башындагъы гьар тюгюню санаву чакъы бир женнетде шу адамны даражаларын артдырар деп. Шу Ашура гюнню оразасы болуп, Ашура гюнню оразасы тутгъан адамны оразасын ачдырса, савлай Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына халкъ оразасын ачдыргъанына, шоланы умматына халкъны ораза, къурсагъын ачдан тойдургъанына къазанмагъа болагъандай йимик савап язылар деп айта, шу Ашура гюнню оразасы тутгъан адамны оразасын ачдырса. О саялы, къардашлар, бу Ашура гюнню ораза тутгъан заманда хоншулар болуп, таныйгъанлар болуп, къонакълар зат чакъырмагъа да яхшыдыр. Ашура гюнню оразасын тутса, 60 йыл гюндюз ораза тутуп, гечени ибадатына оьтгергендей йимик савап язар деп. Уллу ниъмат, къардашлар. Ашура гюнню оразасын тутса, гюн чыгъышында, гюн батышында арасы толар чакъы савап язар дей. Гьали муну нече тюрлю кюйде англамагъа бола, шо маъналардан бириси, гюн чыгъышында, гюн батышында, западында, востокну арасында етишеген кюйде уллу кагъыз болуп, шонда инсан оьзю язмагъа болагъан чакъы савапны оьлчевюне гёре савап язар дей. Гьали оьзюбюз ойлашып къарагъыз, онча уллу кагъызда нече зат язмагъа бола. وكان كمن أعتق 1000 نسمة من ولد إسماعيل عليه الصلاة والسلام. Исмаил алейгьиссалату вассаламны эгер де 1000 яшы болгъан эди буса, 1000 яшын къулдан, рабстводан азат этгендей, освободить этгендей йимик савап язар. Аллагьу Таала шу адамгъа женнетде 70 000 къала ишлер, уьйлер этер, وحرم الله جسده على النار, ва жагьаннемни отуна ону чархын гьарам этер Аллагьу Таала дей, шу Ашура гюнню ораза тутуп бажаргъан саялы. Шулай уллу гюн, къардашлар. Дагъы да айта: فكأنما صام الدهر كله ويكفر العام الذي قبله. Сав йылны узагъында, мунда китапда эсгерип геле, Тавратда язылгъан эди. Сав йылны узагъында ораза да тутуп, гетген йылны, бир йылны узагъында этген гюнагьларындан гечилмекге, чайылмакъгъа кафарат болур, себеп болур шу Ашура гюнню оразасын тутуп бажарса. Шулай уллу, шулай сыйлы гюн, къардашлар. Шулай сыйлы гюн болгъан заманда яхшы ишлер этмек де яхшы. إكرام الوالدين, ата-анагъа яхшы болугъуз дей айрыча. Шону инсан оьзю билмеген кюйде айрыча баракат болур дей шу сыйлы гюнлер. Бек рагьму этип ата-анасына яхшы болса. Оьлю бар буса, жаназа бар буса, мисал учун, гьали оьлю бар. Шо оьлю Ашура гюн оьлюге къуллукъ этип, инсангъа кёп яхшы боларлыкъ бар. Айрокъда шо Ашура гюн болгъан заманда тазалыкъгъа бек берилигиз дей. Тазалыкъгъа берилмек булан, гьали субботниклер деп айтып юрюле, къардашлар. Бусурманланы да бар субботниклери. Мисал учун, Ашура гюн болгъан заманда ёлланы тазалап, адамлар ичдеги зат болуп, орамланы тазаламакъ булан кёп уллу инсан даражалагъа етишип болар деп бар. Адам бусурман къардашы булан шондан гечмек де бек яхшыдыр дей Ашура гюн болгъан заманда. Али асгьаб радияллагьу ангьу бир китаплар айтагъангъа гёре, Ашура гюн болгъан заманда 1000 керен Къулгьуну охуй эди. Гьали мунда китапларда айта, эгер де Ашура гюн болгъан заманда инсан 1000 керен Къулгьуну охуса, Ар-Рагьман деген сыйлы аты булан Аллагь шо адамгъа рагьмундан къарар. Эгер инсангъа, эгер де Аллагьу Таала рагьмундан къараса, шондан сонг дагъы инсангъа Аллагьу Таала азап бермес. О къанча кёп Къулгьу охумагъа да яхшыдыр, къардашлар, шо Ашура гюн болгъан заманда. Бу Ашура гюн пайхаммарланы ораза тутагъан гюню болгъан. Ибрагьим пайхаммар болуп, Исмаил пайхаммар болуп, Нугь пайхаммар болуп, алдагъы пайхаммарлар да шу гюнню сыйлылыгъын билип, ораза тута болгъан, къардашлар. О саялы буса ярай, араплар алды ерли, ислам дин гелгинче алдын Ашура гюн болгъан заманда бу гюнню бек сыйлай эди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында да Маккадагъы капирлер, ислам динге гирмеген адамлар да, араплар да Ашура гюнню бек сыйлай эди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчгюнче алдын Ашура гюнню оразасы тута болгъан. Баягъы ораза, Рамазан айны оразасы борч болгъунча алдын тута болгъан деп айтмагъа герек эди. Оьзю Мугьаммад алейгьиссалам Маккадан Мадина шагьаргъа гёчген заманда бир хыйлы заман тутмагъан. Оьлмеге бир йыл къалгъан заманда, къара, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам эс этген, къара, жугьутлар ораза тута болгъан гьар заман. О заман Мугьаммад алейгьиссалам жугьутлагъа сорады деп айта: «Бу не затдыр, сиз гьар заман шу Ашура гюн гелген заман ораза тутасыз, не учун тутасыз?» — деп айтып сорагъан заманда, жугьутлар айтды дей: «Аллагьу Таала Муса алейгьиссаламны да, ону халкъыны да Фиръавун деп айтагъан зулмучу пачаны зулмусундан къутгъаргъан саялы, шогъар шюкюрлюк этип ораза тутабыз», — деп айта эди. Оьзю Муса алейгьиссалату вассалам шо Фиръавунну зулмусундан къутулуп, уллу денгиз ярылып, оьзю де, халкъы да шо денгизден чыкъгъан заманда шюкюрлюк этип, къардашлар, оьзю Муса пайхаммар да ораза тута болгъан, халкъына да ораза тутугъуз деп айтгъан болгъан деп айтып китаплар эсгерип гете. О заман жугьутлар бу сёзню айтгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды: «Сизден эсе Муса пайхаммар этген затны биз этмеге бек тийишлибиз», — деп айтып, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам халкъына, асгьабалагъа айтды дей: «Ораза тутугъуз Ашура гюнню оразасын». Оьзю Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадис бар: «Эгер де гелеген йыл болгъунча мен оьлмей сав къалсам, мен 9-унда ва 10-унда ораза тутажакъман», — деп айтып. Жугьутлар оьзлери бир гюн ораза тута болгъан, 10-нчу гюн. Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан: «Шу жугьутлагъа ошамагъыз, янгыз бир гюн ораза тутуп къоймагъыз, бола туруп 9-унда, 10-унда тутугъуз», — деген зат айта эди. О саялы, Аллагь буюрса, къардашлар, Ашура, Мугьаррам айны 9-у ва 10-у болажакъ понедельник, вторник. 9-нчу сентябрь, 9-нчу Мугьаррам, 10-нчу сентябрь, Мугьаррам 10-у Ашура гюн бола. О саялы шу понедельникде, вторникде ораза тутмакъ яхшы. Ондан къайры айрыча именно итни гюн деп айтып ораза тутмакъда сыйлылыкълар бар. Гьасили калам, шу гюнде ораза тутсакъ, иншааллагь, Аллагьны янында сыйлылыкълагъа етишежекбиз барыбыз да. Бу Ашура гюн болгъан заманда Аллагьу Таала кёп ажайып ишлер этген, къардашлар. Ашура гюн болгъан заман Аллагьу Таала кёклени яратгъан, ерлени яратгъан, тавланы яратгъан, денгизлени яратгъан, аршны, курсну, лавгьну, Адам алейгьиссаламны, Жабрайыл малайикни, булар гьар затны Аллагьу Таала яратды дей. Дюньяны яратмагъа башлагъан биринчи гюню Ашура гюн болгъан, къардашлар. Адам алейгьиссалату вассалам женнетге гирген гюн Ашура гюн болгъан деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Биринчи Жабрайыл алейгьиссалам Аллагь рагьмусуна тюшген гюн Ашура гюн болгъан. Биринчи дюнья юзюне ямур тюшген гюн Ашура гюн болгъан, къардашлар. Ашура гюн болгъан заманда Юсуп алейгьиссалату вассалам оьзюню атасын гёрген деп айтып эсгере. Ашура гюн болгъан заманда сав Зулгьижжа айны оразасын тутуп, Мугьаррам айны 10 гюнюню оразасын тутуп, Муса алейгьиссалату вассалам Тур Сайна деп айтагъан тавда Аллагь булан мунажат этип сёйлеген гюндюр. Ашура гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламгъа Тавратны бергендир, къардашлар. Ашура гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа аян этип билдирген: «Я Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, мен сени алдагъы ва гележек гюнагьларынгдан гечгенмен», — деп айтып. Шулай билдирген гюн Ашура гюн болгъан деп айтып эсгере. Шулай кёп ажайып затлар болгъан. Мугьаммад алейгьиссаламны къызыны уланы Гьусейин, динни душманлары Гьусейинни оьлтюрген гюнюню, къардашлар, Асгьабул Кагьф деп айтагъан асгьабаланы хабарын эшитгенсиз. 300 йылдан да къолай анакъда юхлап, сонг уянгъан. Шоланы бир къабургъасында, бириси къабургъасында айландырагъан гюн Ашура гюн деп айтаман. Аллагьу Таала малайиклеге буюруп, шоланы бир якъда, бир якъгъа ятдыра деп айтып эсгерип геле. Гьасили калам, бу Ашура гюн, къардашлар, пайхаммарланы ораза тутагъан гюню болгъан. Ашура гече ибадат этмек де бек макътай, къардашлар. Алдагъылар да, алимлер де, уллу валилер де Ашура гюн ибадат булан оьтгере болгъан. Мунда айта, эгер де Ашура гюнню ибадат булан оьтгерсе, понедельникден вторникге чыгъагъан гече, итни гюнден талат гюнге чыгъагъан гече ибадат булан оьтгерсе, етти де къат кёкдеги махлукъатны, малайиклени ибадат, шулай ибадат этгендейин, шулай сыйлыкъгъа етишедир деп. Шу Ашура гюн болгъан заманда сув бермек, сув садагъа этмек яхшы. Айрокъда къулакълагъа, адамлагъа сувлар берсе, Ашура гюн болгъан заманда шу адамгъа уллу даража бола. Бусурман адамгъа сув берсе, Ашура гюн болгъан заманда, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу адамны магьшарны майданында сувну ичирер дей, сувну берип. Шу сувну ичген заманда бир де сувсап болмас шу адамны. О саялы къулакълагъа сувну берсегиз, иншааллагь, арив болур. Ашура гюн болгъан заманда садагъалар этмек яхшыдыр. Эгер Ашура гюн садагъа этсе, бир де тилек гелген адамны гери урмагъандай, гьар заман тилек гелген адамгъа садагъа этгендей савап болур деп бар. Ашура гюн болгъан заманда келмек суннат. Бир-бир алимлер айта, Ашура гече Замзам суву дюньяда бары сувлагъа къошула деп бар. О саялы Ашура гече болгъан заманда Замзам булакъдан сув алып киринмек де яхшыдыр, къардашлар. Гелеген йыл болгъунчагъа оьлюмню аврувундан къайры дагъы бир аврувундан да аврумас деп айтып эсгере, Ашура гече булакъдан сув алып киринип бажарса, къардашлар. Ал Ашура гюн болгъан заманда авругъан адамланы уьстюне барса, Адам пайхаммарны бары яшлары авругъан заманда шону уьстюнде аврувну гёрмеге баргъанда къазанмагъа болагъан эм савап къазанар деп айта. Ашура гюн болгъан заманда къыйын турагъан адамгъа опуракъ берсе, адамгъа яхшылыкъны буюрса да этсе, къардашлар, Аллагьу Таала шу адам къабур азапны гёрсетмей оьтгерер деп айтып эсгере геле. Ашура гюн болгъан заманда адашгъан адамны тюзлесе, Аллагьу Таала шу адам юрегин имандан, динден толтурар. Мисал учун, къыйрыгъызда хоншугъуз бар, намаз къылмайгъан, ичеген, тартагъан, яман юрюйген. Шу адамгъа барып, гьали ваъза-насигьат этсенг, агъам, къардашым, о жумагъа да гелме герек, сигаретни къой, папиросну къой деп, гьали бир-эки ваъза-насигьат этип, шону тюзлесенг, шу адамны юрегин Аллагьу Таала иманны нюрюнден толтурар. Ваъзагъа, насигьат этмек де яхшы, ачувну юрютмек яхшы, къардашлар, Ашура гюн болгъан заманда. Пакъырланы, мискинлени сыйласа, Аллагьу Таала о адамны къабурда сыйлар деп айтып эсгере геле. Шулай сыйлы гюн, къардашлар, Ашура гюн. Ашура гюн болгъан заманда токъташып чы гёрмегенмен гьадисде, къардашлар, бир-бир айтгъан алимлер сёзлери бар. Ашура гюн болгъан заманда дёрт ракаат намаз къылмакъ яхшыдыр. Мен ният этдим дёрт ракаат суннат намаз къылмакъ, Аллагьу акбар деп айтып. Онда айта, гьар алгьамдан сонг 11 къулгьуну охуса, бир риваятларда бар, намаз къылып битгенден сонг 70 керен салават салмакъ да яхшы деп айта. Аллагьу Таала шу адамны 50 йыл алда этген гиччи гюнагьлары, 50 йыл гелеген гиччи гюнагьлардан сакълар деп бар. Тек айтгъан сёз, тек токъташып гьадис гёрмегенмен, нечик сыйлылыкъ учун айтаман, къардашлар. Эгер де тёлевю бар буса, иншааллагь, тёлевлер намазлар этмек булан шу сыйлылыкъгъа да етишмеге уллу насип болур, къардашлар. Гьасили калам, къардашлар, шу Ашура гюн болгъан заманда ибадатларында, намазларында, динде оьтгерме къаст этейик. Иншааллагь, шондан бизге Аллагьны янындан уллу баракат болур. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, шунда дагъы да айтып билдирмеге сюеген затым бар. Динни гётермек гьар бир бусурман адам борчу дагъы, яшланы охутмакъ, яшланы айын этмек, къызлар болсун, уланлар болсун. Альгьамдулиллагь, гюнден-гюн аз-аз буса да, яни дин зат гётерилип бара, халкъыбыз гьали динге де геле, яхшы нечакъы бола буса халкъыбыз яхшы иманлы динде, гьали мадрасабыз да бар. Сизге тилевюм, шунда бираз зарплата берип болмай тура деп, шулай сёз зат да болгъан эди. Шулагъа кёмек болагъан кюйде, бу жумада, гелеген жумада, гьали оьзюгюз янында болагъан кюйде этсегиз, иншааллагь, дюньяда да, ахыратда да Аллагьу Таала сизин сыйлажакъ. Тюпде шу мешитге, ящикге салсагъыз, иншааллагь, шону бу жумада ва гележек жумада жыйылгъан акъчаланы шу мадрасаны тарыгъына деп айтып, зарплатагъа бережекбиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.